Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ilahiyat ön lisanslı okuyorum. Bizim kitaplarımızda önce hazırlık yap derse gir deseler de ben hiçbir hazırlık yapmadım. Girmemin sebebi herhangi bir şey, birisinin ya da bir şeyin ilahlaşmasını önlemek içindir. Yanlış varsa geri dönüşüne toparlarım. Kapitalizm maalesef hazır para kazanmayı ve kazananın da başkasına yardım etmeyi engelleyen sistemdir. Dinimiz yardımlaşmayı önerir. Kapitalizm globalleşme, küreselleşme, bunun gibi şeylerle izah edilmiş. Ve bunun sebebi Galile din yüzünden, yani kilise yüzünden asılıyor. Bunun üzerine dinle bilim çakışıyor. Halbuki dinle bilim çakışmıyor. İslamiyetle bilim çakışmıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in deneysel olarak ispatı var. Hiçbir şeye tapmama noktasını getirince orada duramıyor. Fıtrattaki din İslamiyet'e dönüyor. İslamiyet var zannediliyor. Dünyada hiçbir yerde İslami sistem uygulanmamaktadır. İslamiyet nedir? İslamiyet ilk zamanlarda uygulanan bir sistemdir. Daha sonra sahabeden sonra itikat bozulmamakla beraber itikada bağlı olmayan şeyleri merak yüzünden İsrail'den öğrenme yoluna gitmişler. Mesela ashabın kaç kişi olduğuna vesaire gibi soruları sormuşlar. Halbuki buna gerek yok bu sorulara. Fazla merak iyi değil. Ama o zamanlar itikat sağlamdı. Daha sonra itikat da bozulmuş. Bugün tevhid akidesi bile sağlam değil. Tevhid akidesini bilen bir insan sayısı 100 kişiden 99'u bilmiyor. Allah'tan başka bir şeyi aşırı sever. Onunla ilgili ayet ve sahih hadisi bırakalım. Herhangi bir şeyi Allah'tan daha çok sever. Onunla ilgili ayeti inkar edersek o şey puttur. Mesela çay bile put olabilir. Neden? Çayı Allah'tan daha çok sever. Orucu tutması günah olur. Çay yüzünden orucu inkar edersek çay da put olur. Herhangi bir siyasi lideri de Allah'tan daha çok sever. Bununla ilgili ayetlerden birini inkar eder, onun yoluna gidersek kim olursa olsun o puttur. Evvelden komşuluk ilişkileri vardı. İslamiyet olmamasına rağmen. İslamiyet'in iyisi var. Şimdi komşuluk ilişkileri var mı? Camideki insanlar birbirlerine yardımını bırak, tanımıyorlar bile. Çıkar için camidekiler olsun, cami dışındakiler olsun, insanlar birbirlerine çıkar için, nefsi için irtibat, münasebet kuruyor. Halbuki Allah ne diyor Bakara Suresi'ne? Nefsini ilah edineni görmedi mi? Nefsi Allah'tan daha çok sevmek doğru değildir. O zaman nefsin hiçbir ihtiyacını karşılamayacak. Nefsin herhangi bir ihtiyacını Allah için doyurmak gerekir.
Benim amacım burada şöhret vesaire değildir. Mevki de değildir. Bugün karşımıza çıkan en büyük sorun kapitalizmdir. Yani Allah'ı inkar edenden daha fazla sorun şirk sorunudur. Allah'la beraber başka şeyi daha çok seviyorlar. Hem Allah'ı hem de onu denk eşler tutuyorlar. Hem Allah'ı seviyorum diyor, hem arkasına Allah'tan başka sistemlerin peşinde gidiyor. O zaman ne olmuş oluyor? Allah'a denk işlerin peşinde koşmuş oluyor. Bizim bu konuda yapacağımız şey inanç esasındadır. Bugün insanlar esrar, eroin, LSD'yi vermesinin ana nedeni insanlar birbirlerine ihtiyacını sormuyor, konuşmuyor. Ne diyor kitaplarda? Tanrı merkezli ya da Allah merkezli dünyadan kişi bazı, nefis bazı daha açık bir ifadeyle dünyayı geçti diyor. Ve buna da aydınlanma diyor. Tanrı ya da Allah bazı bir dünyadan geçme nedeni de Hristiyan dünyasının Galile'yi dünya yuvarlak dediği için kiliseye aykırı düşünce ürettiği için öldürmeleri olmuştur. Ama İslamiyet'in Allah'ın ne suçu var bunda? Eğer kilise bozmuşsa dini, İslamiyet'in ne suçu var? Bazıları da ben tefsir ediyorum diyerekten Arapça bilmedikleri halde tefsir etmeye kalkıyorlar. Ben ilahiyat ön lisanslı okumama rağmen Arapça o kadar kolay bir değildir. Ben o herhangi bir sözlükten kelimeyi al, oraya yapıştır, olmaz. Olsaydı herkes tefsir yazardı. Ben bunu böyle anladım demek de doğru değil. O zaman hangi tefsire inanacağız? İlk dönem tefsirleri alın. Bunlar güvenilir. Sonraki tefsirler ise açık ve net zor bulunur. Profesör Ali Küçük'ün tefsirlerini beğeniyorum. Hanefi olmasına rağmen. Maturidi mezhebine bağlı olmasına rağmen. Ben böyle açık açık anlatacağım. İlahiyat Fakültesi ön lisanstayım. Yarın öbür gün memur olurum ya da olurum. Bu önemli değil. Ben neden anlatıyorum? Bilgisi olduğu halde anlatmayan en büyük günahın sahibidir. Profesör Ali Küçük'ü Marmara Üniversitesi profesörlüğünden. Ali Küçük nasıl anlatmıştı da beğendim. Çünkü putları teker teker söylüyordu ama anlaşılıyor muydu? O da ayrı bir konu. Bunlar ilahlardır dediği zaman Hz. İsa'nın putlaşması ya da Lat, Menat, Uzza gibi putların put olarak algılanıyordu. Yoksa başka türlü mü algılanıyordu? O da bilmiyorum. Benim put kırma metodundan sonra oluşan hadise ya da hiçbir küfre girmeden açıkladığım filmde ki putlar
eskiden cahiliye dönemindeki tapılan putlar gibidir. İnsanlar Allah'tan başka şeylere sığınır olmuş. Melekten yardım istiyorlar ya. Melekten yardım istenmez. Dolardan yardım istenmez. Allah'ın Resulü size dolar vereceğim, para vereceğim, ev vereceğim dememiştir. İman ederseniz Allah size cennet verecektir demiştir. Ama bu dünyada da huzur bulmuş, öbür dünyalarda da huzur bulmuştur. Şimdi gelelim bu zamana. İnsanlar huzurlu mu? Huzurluysa o zaman neden insanlar hapiste? İnsanların çoğu hapiste. İslamiyet geldiği zaman herkesi yargılayıp bunlar suçludur diye mi çıkacak ortaya? İlk dönem İslamiyet'i uygulamak gerekir. İlk dönem İslamiyet'teki kasıt itikat esasları. Ondan sonra fıkıh konular pek önemli değil. Kimi öyle namaz kılar, böyle, kimi böyle namaz. O önemli değil. Ama itikat esaslarından tevhid akidesi asla taviz verilmemesi gereken konudur. İlk dönem dönüp bilgileri bulabilir miyiz? Profesörlerimiz bulur. Ama bulabildiği halde mutaharrin değil de Halef'e bakıyorlar. Bu doğru değil. Pes etme. Dinden taviz verme. Dinden taviz verirsen Allah'ın yardımı kesilir. Din bugün kemale ermiştir diyen ben değilim. Allah. Din bugün kemale ermiş dediği halde dinden başka bir yol ararsanız Allah size orada bıçak alır. Bak. İnsanlara kötü şeyler geliyor. Bundan önceki filmlerde de bahsettim. Bu burada kalmayacak. Neden? Allah'ın kahrı da var, lütfu da var. İnsanlar Allah'ın yolundan uzaklaşırsa Kur'an'daki kavimlerin neler olduğunu gören bir insan kötü sonuçla gideceğini bilir. Ben deseler ki sen milleti galeyana götürüyorsun. Ya beni seyreden 1000 kişiyle mi galeyana getireceğim? Ben zaten psikolojik rahatsız olan birisiyim. Benim doğru olmadığımı 7 ay sonra göreceksiniz. 7 ay sonra eğer doğru çıkarsa benden daha fazla inanmayın. 7 ay sonra İran'la kapışmamız olma ihtimali çok fazla. 1980 yılında bunu tahmin etmiştim. Kapitalist sistemi neden savunuyor dindarlar? Çünkü tek başına iktidarı gelemiyor. İktidar gelmediği için kapitalistlere yanaşıyor. Halbuki dinimiz mevki, ünvan için savunulmaz.
Onun için bu yol doğru değildir. Sen doğruyu anlatmadıysan sonra doğru bildiğini anlattıktan sonra sen dine kimi inandıracaksın? Bu filmi izleyenler diğer put kırma metodunu ve küfre girmeden putları açıklayan filmi, bilhassa 2 filmi başkalarına tavsiye etsin. Kapitalist sistem başka şeylerin ilahlaşmasını, paranın ilahlaşmasını sağlar. Para ilahlaşırsa ne olur? Gariban insanlara hak tanımazlar. Örnek olarak annem kapitalist birisidir. Kötülemek için söylemem. Olabilir. Onun da inancı olur. Normal olarak senin varlığın olduğu zaman sana değil de sağlam bir insana vermesi doğru bir şey mi? Ben onun parasında ya da pulunda ya da başkasının parasında değilim. Sistem para üzerine kurulduğu için herkes para diyor. Eğer ben de para deseydim, mevki deseydim bu filmleri yapmazdım. Çünkü ben savunulan görüşlerin dışında bir arkadaş bir sitede hariç farklı anlatıyorum. Çünkü bunun anlatılmaması için telkin yapılıyor. Halbuki Allah ne diyor? Bilgisi olayla anlatan en büyük günahın sahibidir. Paradan daha önemli şeyler var. Eğer para çok büyük şeyler olarak görülürse ne fakire yardım edilir ne zengin bankadan parasını çeker. İkisi de faydalanmaz. Ölünce de geri kalan nereden geldi diyerekten şeytanın ameline yol açarak çarçur. Allah yok diyenlerden daha fazla düşman olarak şey görün. Şirk koşanları. Allah'a eş koşanlar, Allah'a inkar edenlerden çok daha fazla. Ayet ve sayı hadislerinin şüpheli olmasından şüphesizleştirmeyi sağlayan filmim de var. Dinimiz el kesen baş koparan bir din değildir. Ve benim bu anlatımlarımdan acaba gelir gelmez elimiz ayağımız mı kopacak gidecek diyenler olabilir. Bunlar sadece kötülemek için uydurulmuş vesveselerdir. Tamam cezalar var ama bu cezalar kolay kolay uygulanmaz. Allah bu kadar mı merhametsiz? Savaş esasında bir takım insanlar şeriatı uyguladı diyor. Allah'ın kitabında ve hadisleri uygulanırsa savaşta hiçbir ceza uygulanmaz. Sen savaştasın. Arkanda bir suç işledi de ceza vermen doğru bir şey mi? Put denilen şeylerin sayısı sonsuzdur. Kapitalist sistemde nefis ve put olarak para görülür.
Şu açıdan bakacak olursak acaba fakirleri susturmak amacıyla mı din çıkmıştır? Hayır. Zekat, sadaka, fitre bugün uygulanmıyor. Çünkü İslam yok. Uygulansaydı bugün sıkıntılarımızın önemli bir kısmı kalkardı. Ama zekat, sadaka, fitre sadece uygulansa doğru olur mu? Olmaz. Din bir bütündür. O bütünün uygulamasıyla doğru çıkar. Mesela 4 kadına karşı evlenme var. Sadece onu uygulasak olur mu? Olmaz. Sistem bütünüyle uygulanması gerekir. Bugün uygulanan var mı? Yok. Müteharricin, yani ilk dönem alimlerin peşinden gidin. Benim filmlerim fıkıh ve bunun gibi şeyler yok. Dikkat çekici açıklamalar vesaire yok. Sadece tevhid vardır. Bugünkü anlattığım konu kapitalist sistemin gözde bıraktığı dolar işaretidir. Daha önce anlattığım gibi gözde perde oluşuyor. Bu perde para sevgisidir. Ayette ne diyor? Erkeklerin en zayıf noktası kadındır, paradır. Sistem küreselleşme, globalleşme, ne derseniz deyin. Bu sistemler, bu etkileşim paranın put olmasını sağlamıştır. Paranın put olmasının, kapitalist sistemin put olmasını ise din, Hristiyanlıkla bilimin çakışmasıyla oluşmuştur. Galile'yi asmışlardır. Beni assalar da benim deneysel olarak ispatım var. Nedir? Daha önceki en çok izlenen 2 film var. Onlar da anlatılır. Put kırma metodu ve küfre girmeden perde açılabilir mi? Perde açılsa bile 2-3 gün sonra perde tekrar iniliyor. İndikten sonra Allah bizi eski yaptığımız günahlarla tekrar imtihan ediyor. Allah hepimizin imtihanını başarılı kılsın. Sen ya da ben paranın ilahlaşmasını engel olmak için paramızı sarman mı? Savuralım mı? Hayır. Bakara Suresi başında diyor ki boşu boşuna pintilik etme. Sonunda da diyor ki şeytana uyup büsbütün savurma. İtidali. Bir devlet ne kadar zengin olursa olsun bütün fakirlerini doyuramaz. Bütün fakirlerin ihtiyacını gideremez. Giderse o zaman şimdi bütün millet hemen çoğu aç. 3.250 lira param var ayrı. Çok şükür. Bunu alamayanlar var. Şükür ediyorum. Kandırma amaçlı mı? Hayır. Devlet o kadar güçlüyse Allah kadar güçlü. Allah yolunu gösteriyor. Devlet güçlüyse bana da versin o zaman. Veremez. Devlet herkese ulaşamaz. İslamiyet, zekat, sadaka, fitre ile ulaştırıyor. Bunlar için memur tutuyor. Memurlar bunun için para alıyor. Memur maaşı.
memur maaşından daha fazla almak olmuyor. Bunlar uyguluyor mu? Uygulanıyor mu bu? Ondan sonra biz İslam'ız, Müslümanız diyerekten çıkıyoruz ortaya. Bazıları da diyor işte Allah puttur, peygamber puttur. Sen önce İslamiyet'i öğren. Özür dilerim sert konuştuysam. İslamiyet'e göre şu anda sonsuz sayıda puta tapıyoruz. Ama toplumun en terörist toplumu İslamiyet'te açık toplumda çıkabilir. Şöyle ki insanlar şuna tapıyorsun, sen buna tapıyorsun derse en terörist toplum İslamiyet'e dönmek üzerinde olan toplumda kargaşa çıkar. Olan putları teker teker söyledikten sonra isteyen istediği şeye tapmayı kendisi seçsin. İnsanların cüz-i iradesi vardır. Hiçbir zorlama yapmamız doğru değildir. Dinde zorlama yoktur. Anlamı bu. Yoksa insanlar siyasete karışamaz. Din siyasete karışamaz. Din benim içime karışamaz demek doğru değil. Onlar neden öyle diyor biliyor musun? Onlar münafıklar içindekilerinin Allah tarafından bildirilmesinden korkuyorlar. Ayette bu. Ben ayet numarası bana vererek açıklamasını sevmem. Sadece 1. ve 2. filmde put kırma metodu veya küfre girmeden perde açılabilir mi? Filmini, ayet numaralarını açıkladım. Eğer düz bir akış içinde dinlerseniz şu ayetin açıklamasından başka bir şey değildir. Diyor ki Allah Bismillahirrahmanirrahim. Münafık ve kafirler Allah'ı sever gibi başka şeyleri sever. İnanan insan ise en çok Allah'ı sever. En çok Allah'ı sevmemenin bazı delilleri var. Bu delillerden biri de namazdır. Namaz kılmanın dininde sıkıntı var. Hem namaz kılmayacaksın, hem ben Müslüman diyeceksin. Büyük sıkıntı vardır. Namaz kılan da sıkıntılar olabilir. Önce iman, ondan sonra namaz. 5 taneden birisi kelime-i şehadet. Ondan sonra namaz, oruç, zekat ve hac. Bunlar sırasıyladır. Kelime-i şehadeti yani imanı olmayan insanın hacı gitsen olur, gitmesen olur. Zekat versen olur, vermesen olur. Namaz kılsan olur, kılmasan olur. Adamın birisi demiş ki benim param yok, hacca gidemiyorum. Bedenlerim rahatsız, hacca gidemiyorum. Zekat veremiyorum, param yok. Namaz kılamıyorum, bedenlerim tutmuyor. Kelime-i şehadet getirsem cennete gider miyim? Onu da getirme artık ya. Getirsen ne olur, getirmesen ne olur? Kelime-i şehadetle beraber namazı gerekir. Namaz.